Nah harga terima tei kotor jadi mesin sa hadi masa thạc sưng trồng kha nah hadi từ wo cũng còn kha yang bởi yang jadi mesin sa nah hadi ke masa lagi trồng kha ke nah hadi ke khas ke tei jor kha hapar cái trồng yang terima kuah nyodi hadi kena hadi kirim sisa buaya kaca naik tanggangan penonton ho terima tekotoma mau bris nah nih tei lai trồng khá tei kotoma khas ke terima tei jor suka nah hadi terima khang war mani tei botor mani ora ta mayung phano ndaro gya kosok nai hadi hakal ba kaham kai kusuk bati semeta bris hakaba hambas nang seteng nai tong dang nang tei phunung nai tei kotor iko